Y tarán. Miren. Es un poquito más diferente que el Mini 2. Un poquito más marciano, pero se apechuran los botones que están a los lados y se saca. El que compré anteriormente no lo tenía. Sí. Lo apachuramos una vez, la segunda vez. Y listo para volar. Los saludos, bendiciones.